Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшра канал ала шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҟны. Аиааира захьӡу арратә спорт хәмаррақәа хыркәшоуп. Аҽаҩраныҳәа Лыхнашҭа амш аҽны аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа. Ашьапылампыл азы ҭагалантәи ахра ҿызгаз акоманда еилкаахеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, аҟазацәа рыбжьара асамбо азы адунеи ачемпион Борис Багателиа. Борис Багателиа диит Очамчыра араион Отаԥ ақыҭан. Уи дшыхәыҷыз нахыс аспорт агәыбылра икит. Барнаул ақалақь аҿы арра маҵзура ихигон аспорттә ротаҿы. Уаҟа ауп самбои дзиудо аспорт хкахьы даниасызгьы. Арратә шықәсқәа ирылагӡан Борис иҽрылаирхәеит еиуеиԥшым атурнирқәа. Изныкымкәагьы аиааира игахьан. Арра маҵзура ашьҭахь иара аспорт нимыжьит, анаҩс ихҵан СССР аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ. Қырҭтәылеи Прибалтикеи рзы дықәгылон, СССР арезервтә гәыԥ далан. 1984 шықәса рзы дхынҳәуеит Аԥсныҟа, дҭалоит аҳәынҭқарратә университет. Уи анхиркәшалак ашьҭахь аамҭала аспорт аанижьуеит. Ақыҭақәа Ҷлоуи Аҭареи азыҟаҵаҩыс аусура далагоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, ӷәӷәалагьы ахәра иоуит, аха илиршеит Аԥсны ахақәиҭтәра аҽалархәра. Аибашьра анаҩс Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзураҿы аус иуан. 2013 шықәса рзы деиҭахынҳәуеит аспорт ду ахь. Аспорт азҟазацәа аветеранцәа рыбжьара Урыстәыла еизго агәыԥ далахәхоит. Самбо азы жәларбжьаратәи атурнир хынтәны даиааиуеит, иара убас Урыстәыла ачемпионат. Адунеи ачемпионатқәа рҟны изныкымкәа аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа ааникылахьеит. Ҭаацәароуп, ԥшьҩык ахшара драбуп, имоуп ԥшьҩык амоҭацәа. Иахьа Борис Багателиа дидикылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара аспорт азҟаза иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны ахьӡ ахьҭиго азы. Макьана умч ыҟоуп, улшо ауп, ианакәызаалакгьы Аԥсны ахьӡ ҭугон, иҵегь аԥхьаҟа абарҭ узҿу аусқәа рҿы аихьӡарақәа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Имаҷӡам уара аиааирақәа иааугахьоу Аԥсны ахьӡ ҭызго азыҳәан. Уи азыҳәан иахьатәи ҳаиԥылара аҟынгьы даараӡа иҭабуп ҳәа насҳәап. Борис Багателиа иҳәеит даараӡа игәы ишахәаз Аԥсны Аҳәынҭқарра изыҟанаҵо азҿлымҳара, анаҩсгьы илшо зегь шыҟаиҵо Аԥснытәи аспорт ахьӡ аҭгаразы. Асамбои адзиудои рзыҳәан изныкымкәа Урыстәыла ачемпион, ааигәа Хорватиа имҩаԥысуаз асамбо азы адунеи ачемпионат далахәын, уаҟа ахԥатәи аҭыԥгьы ааникылеит. Аџьаз медал зҽаԥсазтәыз Борис Багателиа иқәгылара ихаҭа ахҳәаа ҟаиҵоит. Уа икәадоу ауаҩы днеиӡом, ҳәынҭқаррацыԥхьаӡа иара Узбекистан аума, егьырҭ иара аҳәынҭқаррақәа роума, Урыстәыла аума, нас убра иаиааиуа иоуп уа ицәырҵаны иқәгылоу. Актәи иаразнак асписок аан санахәаԥш, избеит иара Узбекистантәи ақәԥаҩы, уи акрынтә ҵыԥхгьы даиааихьан адунеи аҟан, иареи сареи ҳамеиқәԥаӡацызт, иашала, аха иареи сареи ҳаиқәшәеит актәи аан. Салагаҵәҟьаз иара убыс дыҟоуп, хәыҷык ақәԥара акәымкәан, абри деисуашәа далагеит аиқәԥара, аиаша уҭахыҵәҟьазар. Абас ирӷьаҩны иаразнак асудиагьы имырбакәаны, ҳшеиԥылаҵәҟьа саргьы ус сақәгәыӷӡомызт, саргьы ус ақәԥара еиԥш акәын сгәы ишаанагоз. Имашьхәыҵала иӷәӷәаны абросок ҟасҵоит ҳәа, имашьхәыҵала дсысит иара. Сысын, нас саргьы сарбраны балк игоит иара. Иҵаздырааит иара, икажьшьа иҵаздырааит иаразнак. Нас дықәсит иаргьы. Убри иҟаз аамҭа иҭагӡаны исылшон даҽа балк агара, аха аиааирагьы уи ҟалон, аха нас иалымҵит, саҵахоит уи аиԥыларааны. Шаҟа ҳәа? Три, хԥеиԥшьба ҳәа аиааира игеит иара. Аҿар ахәыҷқәа рнапы иаанкыланы аспортзал ахь инаргар, аҽазыҟаҵарақәа ҟалар, абри ала ахьӡқәа ҟалоит, абри ала аԥсҭазаара ҟалоит, аҿар убри ала иҳааӡоит. Уи зегь раԥхьа иргыланы иаҳҭахуп ҳара, иахьатәи аамҭа азыҳәан. Ауаҩԥсы аспорт аҟны инеины иалагаз, уи даҽакала иааӡара ҟалоит, даҽакала игәабзиара ҟалоит, даҽакала амч ҟалоит. Жәхкык рыла еиҿкааз аиндаҭларақәа ирыбзоураны еилкаахеит уаҟа зҽалызкааз. Аиааира захьӡу арратә спорт хәмаррақәа раҟны иаиааиз Асида Сахариаԥҳа лынҵамҭаҿы. Баӷмаран ақыҭан ихыркәшахеит ареспубликатә арратә спорт хәмарра аиааира. Аицлабра рҽаладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аиҳабыратә классқәа ркомандақәа ааба. Отряд Гәылрыԥшьского района к конкурсу строевой подготовки готов! Ԥшьымш ицоз аиндаҭларақәа рҿы аҵаҩцәа рхы ԥыршәон артҟәацга аршәра, ахысра, аҩра, махәҿала аҽышьҭыхра, автомат аимыхра, аибаҭара, ацәаҳәа ииашан ақәгылара уҳәа еиуеиԥшым ахкқәа рҿы. Ари Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра, атәылахьчара аминистрра ацхыраарала еиҿнакааз еицлаброуп. Аиндаҭларақәа раартреи ахыркәшареи рахь иааит Аԥсны аҵарадырра аминистри араионқәа рҵарадырра аҟәшақәа рхаҭарнакцәеи. Актәи амш азы ахәаԥшыҩцәа идырбан ииашан ацәаҳәа ақәгылареи махәҿала аҽышьҭыхреи рзы аицлабра. Арҵаҩцәа ирҳәоит ари аицлабра ашкол хәыҷқәа рыбжьара амҩаԥгара хықәкыс иамоу, рыԥсадгьыл абзиабареи ахьчареи рзы агәазыҳәара роурц шакәу. Аицлабра даара ирнаҭо рацәоуп, избанзар, раԥхьаӡа акәны 10-тәи, 11-тәи акласс итәоу ахәыҷқәа ирнаҭо раԥхьаӡа иргыланы арра рҽазыҟаҵара аганахьала анаҩс, раамҭа анааилакгьы, ирыԥхьалакгьы арра ианцо, хәыҷык иаҳа изыҟаҵазаауеит. Уи ирнаҭо ԥышәара даара иӷәӷәоуп. Ас еиԥш иҟоу аицлабра иаҳагьы гәык-ԥсыкала арра знеишьа, аԥсадгьыл ахьчара, иара аԥсадгьыл ахьчара ануҳәалак абџьар мацара акра акәӡам, ма бырҵәыра ацуп, лахҿыхзароуп, зегь рыла уеилҟьазароуп, абарҭқәа рызегьы абас еиԥш иҟоу, илахҿыху аиқәшәара, аицлабра ду абри рнаҭоит. Шьаҿеиқәшәала аныҟәараҟны аҵаҩцәа инарыгӡон аиааира ашәақәа. Аԥсны азыҳәан ахақәиҭраз ажәылара ҳамҩа цоит! Ашкол хәыҷқәа иазгәарҭоит арратә ҽазыҟаҵареи аспорти рыбаҩрҵәразы ари шацхыраагӡоу. Ас еиԥш аицлабрақәа ашкол хәыҷқәа рзын даара ҵак ду амоуп. Ҳара Гәылрыԥшь акоманда ҳарԥшуеит. Акомандақәагьы иӷәӷәақәоу рацәоуп даараӡа, аха ҳаргьы ҳаҵахом. Ҳаԥхьа иаҳбап изеиԥшрахо. Аҩбатәи амш аҽны аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи еицлабуан автомат аимхреи аибаҭареи аҟны, 100 инаркны 1000 метр рҟынӡа аиԥхныҩлара. Автомат аиқәыршәараҟны иаиааиуеит Гагратәи ашкол аҵаҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ Гәылрыԥшьтәи ашкол хәыҷқәа. Ахԥатәи аҭыԥ ааныркылоит аҳҭнықалақь акоманда ахаҭарнакцәа. Аицлабра аӡбаҩ хада Татиана Имхаа иазгәалҭоит. Очень многие участники военно-спортивной игры выбирают в дальнейшем свою судьбу именно военное направление, в том числе и девочки. Аиндаҭларақәа рымҩаԥгаразы аҵаҩцәа ирзалхын еиуеиԥшым аҭыԥқәа. Ахысреи артҟәацга аршәреи рзы акомандақәа еиқәшәеит Ешыратәи аполигон аҿы. Ахысраҟны хықәкы хадас иқәгылаз ахьҭа аҭаршәра акәын. Араҟа Гагратәи ахаҭарнак Андрон Ӡипиан 36 кәатала ирҳауеит. Гьаргь Кьышьбиан 31 кәатала. Арратә ҽазыҟаҵарақәа рзы азыҟаҵаҩцәа ирҳәоит ашкол хәыҷқәа рықәгәыӷыртә ишыҟоу. Арратә маҵзура аспорт еиԥш зхы зырхо ишизыԥшу аԥеиԥш лашақәа, аха уи азы ишыруалу рыԥсадгьыл абзиабареи ахьчареи рылааӡара. Иахьа угәы иахәаратәы иҟоуп ҳазҿу, ҳнапы злаку ашкол аҷкәынцәа рааӡара, апатриотизм ааӡара, ашьҭыхра, арратә ҳаԥхьаҟа ирзеиԥшу, ирԥеиԥшу ахәыҷқәа даара урықәгәыӷыртә иҟоуп. Артҟәацга аршәраҟны аҵаҩцәа еиндаҭлон еиҳа ихараны изыршәуа ҳәа. 44 метранӡа инаӡеит Гәдоуҭа ахәмарҩы Аҳмаҭ Аӷба иршәыз. Аҭыԥҳацәагьы арԥарцәа иаарываҟәыло алҵшәа бзиақәа аадырԥшуан ари аиндаҭлараҿы. 28 метра инаӡеит Гәдоуҭатәи аҭыԥҳа Кристина Бибиа илыршәыз артҟәацга. Лара илҳәеит рырҵаҩы ирыдиҵаз адҵақәа рынагӡара шрылшаз, ԥшьымаштәи аиндаҭларақәа ишыднарбаз, рымчқәа ииашаны ахархәара шрылшаз. Ҳәарада, ицәгьаз ахқәа ыҟан, аха ҳара ҳкоманда ҳазегь ҳаицхырааны, дасу ишилшоз еиԥш аџьабаа баны, аҵақәа иҳадыз рызегь наҳагӡеит. Аҵыхәтәантәи амш азы арԥарцәеи аҭыԥҳарцәеи еиндаҭлон ашаха аахареи 100-и 1000 метра аҩреи рыҟны. Ԥшьымш имҩаԥысуаз арратә спорт еицлабра аиааира аихшьаалақәа зегьы рыла еилкаахеит аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз ртәы. 134 кәатала дырҳаит Гагра акоманда, урҭ араҟагьы актәи аҭыԥ ааныркылеит аҩбатәи Гәылрыԥшь араион ахаҭарнакцәа, ахԥатәи аҳҭнықалақь аҵаҩцәа. В целом всё прошло на высоком уровне. Я поздравляю команду Гагры. Она в этом году была феноменально просто сильна. Практически во всех видах они одержали победы. Вот, я вижу, отдел образования Гагрского района работает в должном ключе. Ну и гульрипшская команда в этом году сделала то, что раньше не удавалось. Мы последовательно идём к победе. В прошлом году было третье место, в этом году второе место. Будем стремиться и занять первое место. Аиааира захьӡу аицлабра ахыркәшара аҽны ашкол аҵаҩцәа дрыдныҳәаларц дааит Аԥсны аҵарадырра аминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиа. Равнение на середину. Товарищ заместитель министра образования. Участники 12-й военно-спортивной игры «Аиааира» по случаю закрытия построены. Главный специалист Гульрипшского района Югискири. Военно-спортивная игра «Аиааира» Это любовь к Родине, это патриотизм, это наша с вами победа. С победой вам всех! И желаем вам дальнейших результатов. Медеиа Ченгелиа аԥхьахә ҭыԥ аанызкылази зҽалызкааз ихаҭа-хаҭала ираналшьеит аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Гагра акоманда акәзар, сынтәа иҩынтәуп ари ахәмарраҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылоижьҭеи. Урҭ напхгаҩыс дрымоуп абаҩрҵәыреи арратә зыҟаҵареи рзы аспециалист хада Гамлет Елбакиан. Асида Саӷариа, Асҭамыр Гәажәба, Саида Аиба, Беслан Чхинџьериа, «Аспорт адунеи». Ааигәа Ростов ақалақь аҿы ихыркәшахеит Аладатәи афедералтә округ акаратэ киокусинкаи аԥхьахә агаразы ачемпионат. Акомандак рыла ишьақәгылаз аицлабра иалахәын 204-ҩык аспортсменцәа. Ростовтәи, Волгоградтәи, Краснодартәи, Астраханынтәи аспортсменцәа. Иара убас ареспубликақәа Крым, Ҟабарда, Ҟарачы-Черкесск рхаҭарнакцәагьы алахәын ари ачемпионат. Аԥсны аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак иҟанаҵаз ацхыраарала Аԥсны еизго акомандагьы рҽаладырхәеит. Очамчыра акаратэ киокусинкаи зыҟаҵаҩыс дыҟоуп Зураб Мурадиан, агәыӡераа рзыҟаҵаҩыс Ҭемыр Чаҭанаа. Аҳҭнықалақь акоманда азыҟаиҵоит Витали Чаҭанаа. Урҭ рааӡаҩцәа роуп араҟагьы иқәгылаз. Аиндаҭларақәа мҩаԥысуан ҩымш, ақәыԥшцәеи аҭыԥҳацәеи рыбжьара. Ҳреспублика аҟынтә зҽалазкааз аспортсменцәа иреиуоуп аҳҭнықалақь ахаҭарнакцәа Сергеи Елеи Дачиа, араҟагьы актәи аҭыԥ ааныркылеит. Агәыӡерантәи Варткес Нерсесиангьы актәи аҭыԥ даԥсахеит. Аҩбатәи аҭыԥқәа ирыԥсахеит Очамчыра ахәмарҩцәа Шьааб Ҵәыџьбеи Сабина Кәарҷиа, Асҭанда Ԥшьлааи. Ахԥатәи аҭыԥ Леон Чаҭанаа, Аҟәа. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз иранаршьеит аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Асида Саӷариа, «Аспорт адунеи». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит автоиԥхныҩлаҩ, Формула 1 иаҵанакуа миџьет 2 Еилурыстәыла ачемпион Дмитри Гәазаа. Атәыла Ахада иазгәеиҭеит ареспублика амҩадуқәа рҟны аҭагылазаашьа аҭышәантәаларазы амашьына рныҟәцаҩцәа апрофессионалцәа ргәаанагара аазыӡырҩра шаҭаху. Стараюсь быть в курсе тех процессов, которые имеют место быть в нашей спортивной жизни. И я, как и любой абхазец, горжусь, что у нас есть ребята, которые активно занимаются и этим видом спорта. И радует то, что и ваше неравнодушное отношение к тем процессам, которые происходят у нас на дорогах. Надеюсь, кому-то удастся услышать от человека уже профессионала, что ситуация на дорогах требует совершенно другого подхода. Дмитри Гәазаа иганахьала иҳәеит, ииашаҵәҟьаны ареспублика амҩадуқәа рҿы аҭагылазаашьа агәҭынчымра шизцәырнаго. Иазгәеиҭеит, мызкы аԥхьа Гагра араион аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы аҳәара шыҟаиҵаз ашәарҭадара аԥҟарақәа апропаганда рзураҿы аԥшьгара дадгыларц. Без правоохранительных органов, без сотрудников госавтоинспекции это сделать невозможно. Мы должны идти в ногу вместе, да, и тогда будет результат. На мой взгляд, если все будут искренне подходить к делу своему, это даст свои плоды. Аспортсмен иҳәеит, ари аус аганахьала имаҷзаргьы аԥышәа шимоу. Иазгәеиҭеит, изныкымкәа Москва ақалақь аҳәынҭавтоинспекциа аиҳаби иареи аиҿцәажәарақәа шрымаз. Аус зыдуланы ирымоу аплан алҵшәақәа аанашьҭып ҳәа дышгәыӷуа. Апрофессионалтә автоиԥхныҩлаҩ Дмитри Гәазаа убасгьы иҳәеит, Москватәи аԥышәара хәарҭаханы ианыҟала Аԥсны ахархәара шазухо. Аԥсны Ахада игәаанагарала, ас еиԥш аԥшьгарақәа адгылара роуеит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Нала Қаҩԥҳа, Беслан Џьынџьал, «Аспорт адунеи». Ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҳәаҟьара, ахылԥахас, мцымца, ахаҳә рԥара. Абас еиԥш иҟаз аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа аҽаҩраныҳәа Лыхнашҭа амш аҽны. Аԥсуа рԥарацәа уаҟа рбаҩхатәреи рмахәҿалшареи аадырԥшуан. Аҭоурых иагәылсны иахьа уажәраанӡа ҳара ҳҟынӡа иаауа аԥсуаа рмилаҭ хәмаррақәа дрыцклаԥшуан ҳакорреспондент Асҭанда Оҭарԥҳа. Ҽаҩраҭагалан аныҳәа есышықәса имҩаԥыргон Гәдоуҭа ахадара, аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы маҷк игәыгәҭажьын, сынтәа еиҭах ацдыркит, еиҳа инарҭбааны имҩаԥыргарц рыӡбеит. Убас Гәдоуҭа араион ақыҭақәеи ақалақьқәеи злахәыз дасу рбеиареи рчеиџьыкеи ахьаадырԥшуаз рцәыргақәҵақәа рыдагьы еиҿкаан аҿар ҟазарыла иахьықәгылоз асцена. Ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылон ааигәа Шәача афестиваль аҟны аԥхьахә иаԥсахаз Аҷандаратәи акәашаратә ансамбль. Иазгәаҭатәуп аусмҩаԥгатә шеиҿкааз Аԥсны Ахада ицхыраарала. Ихадаратәу адәы иазааигәаны еиҿкаан аԥсуа иашҭа аазырԥшуа аргыламҭақәа. Урҭ рыҩныҵҟа иҩнагьежьуан, аишәа дырхион аԥсуа ҭыԥҳацәа, адәаҿы ацә шеибгоу ирӡуан ахацәа. Ҽаанбзиала ҳмилаҭ Анцәа инеишьҭааит, ари ныҳәа дуӡӡоуп ҳазегьы ҳзыҳәан, досу ибарақьаҭра, ҽаанбзиала сынтәа аҿамаҿа идикылаз, абра сахьацәыргақәҵ ыҟоуп. Ауаала еибабоит, сеиздыруам, ажәа ԥшӡа еибаҳҳәаратәы, ажәа хаа еибаҳҳәаратәы, наунагӡа абас ҳазшаз Анцәа ҳҟаиҵааит, ҽаанбзиала шәызегьы Анцәа шәнашьҭы. Сара сгәы иаанагоит, есышықәса, иҳалшозар, ҩышықәсагьы, ҩынтәгьы изымҩаԥуго, аха нас ари аҽаҩра, абеиара, ҽаанбзиала иадҳәалоуп, заа шықәсык знык абас иҟаҵатәуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Аԥсуа чыс агьама рбарц, акультура маҷгьы азааигәахарц азы арахь имҩахыҵит ԥсшьара иааз ауааԥсыра маҷымкәа, урҭ ргәалаҟазаара ҳацеиҩыршеит. Нам посчастливилось оказаться на вашем таком шикарном празднике. Мы очень приятно удивлены. Мы удивлены тем, как вы любите свою землю, какие вы патриоты. Хымԥада, иарбан ԥсуа ныҳәазаалак иацуп аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа, аҽырҩрақәа, аԥсуа хацәа рҟазара ахьаадырԥшуа аицлабрақәа. Аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа хылԥахас аҟны ҩ-командак рхаҭарнакцәа ршеиҩшаны ахылԥа зхарсуа алаба наҟ-ааҟ идыргылоит, анаҩс еибарыҩуеит, еишьҭалоит. Ари аиндаҭлараҟны Лхааи Дәрыԥшьааи еиҭахеит. Анаҩс арԥарацәа еиԥылеит Мцымца захьӡу ахәмарраҟны. Дәрыԥшьаа рхы бзианы иаадырԥшит актәи азбжаҟны. Макьана даҽазнык ҳахәмарроуп, ҳкоманда уажәы ҩба роуп ҳазхәмар, третий решающий роуп иара. Лхаа ркоманда ҳрыцхәмарран, аха имариамызт. Нас иаҳа ицәгьазеи абра? Абри ҳазхәмаруаз последний регбигьы еиԥшцәа. Аҩбатәи аангьы Дәрыԥшьаа еиҳа аласреи аилҟьа-еилӷәыцәреи аадырԥшит, иагьа иааит ари аиндаҭлараҟны. Уи аамҭазы ашҭа агәаны аҵла амҵан еиҿкаан ахыци ахәымпали ала ахысразы аицлабра. Араҟа аԥхьахә ааныркылеит знапала арҭ амыругақәа еибызҭо Баҭал Џьапуеи адепутат Алмас Џьапуеи. Ишәгәалаҳаршәоит дара ааигәа Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз атурнир ари ахкы аҟны аԥхьахәқәа рыманы ишыхынҳәыз. Лыхнашҭа аныҳәа иацызҵоз акәхеит аҽырҩра. Раԥхьаӡа 1000 метра аҽқәа ырҩын. Алахәцәа зегь раԥхьа дааит Лыхнытәи аҽыбӷаҟаза Сандро Озган, аҽызтәу Анри Лакуиа. 2000 метра аҽқәа ахьдәықәҵаз зегьы драԥысит зхатә ҽы иақәтәаз Инал Леиба, Мгәыӡырхәа ақыҭа. Аҵыхәтәантәихеит ашьацқьақәа ахьдәықәҵаз 1000 метратәи аҽырҩра. Уи аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнак Нестор Лакоба ихраҿы агара иазкын. Аиааира агеит Алхас Лакоба иҽы аҽыбӷаҟаза Ринат Кофуглы, Лыхны ақыҭа ахаҭарнак. Аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа реиԥш араҟа имҩаԥган арԥарацәа рмахәҿа аӷәӷәара ахьаадырԥшуаз ахкқәагьы. Алабақәырс аҟны аспортсменцәа аушәықә иԥара акәын алабашьа рхы иархәаны, араҟа Лхаа дырҩегьых рҽалыркааит, Ремзик Лакәиа аԥхьахә игеит. Алабашьа ахала раагозар, еиҳа иҽаликааит Аҷандаратәи аспортсмен Гәдиса Ҳагба. Ахаҳә рԥара акәзар, уи аҟны Аҷандара ақыҭа ахьӡала иқәгылоз Денис Орчугба аиааира игеит. Уи адагьы Лыхнашҭа имаҷмызт ахәаԥшцәа зырлахҿыхуаз аҽыбӷаҟазацәа иаадырԥшуаз ахәмарра ахкқәа. Убас аҳәаҟьараҟны Ерик Вартагаа ицназгоз дҟамлеит. Аацы ақыҭа ахаҭарнак Гари Смыр зегьы дреиӷьны аҽырхәмарраҟны ихы ааирԥшит. Аспорт еицлабрақәа ирылахәыз зегьы Гәдоуҭа аспорт аҟәша ахьӡала аҳамҭақәа ранашьан. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, традициала ишьақәгылаз аԥсуа культура аԥшӡара аазырԥшуа аусмҩаԥгатә есышықәса амҩаԥгара нап адыркуеит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Адам Рџьениа, «Аспорт адунеи». Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Ҳмилаҭтә еиндаҭларақәа рҟынтәи ашьапылампылахь ҳаиазго еицлабрахеит ааигәа Аҟәа ихыркәшахаз Динамо ҭагалантәи ахраҿа захьӡыз ахәыҷтәы ашьапылампылтә еицлабра. Уаҟа нагрҭа змам алҵшәа аадырԥшит Урыстәыла ашьапылампылтә академиақәа иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоу Краснодартәи ашьапылампыласыҩцәа хәыҷқәа. Ари ачемпионат есышықәса еицырдыруа аԥсуа шьапылампыласҩы Ахрик Цәеиба ихраҿа агара ҳәа хьӡыс иаҭаны имҩаԥыргон. Сынтәа уи маҷк аҽаԥсахит, ахьӡгьы аҽеиҭанакит Динамо ҭагалантәи ахраҿа ҳәа. Иара иалахәуп 2004 шықәсазы ииз аспортсменцәа хәыҷқәа рыла ишьақәгылоу акомандақәа фба, урҭ рахьтә Аԥснытәиқәа ԥшьба: Динамо, Нарҭ, Аҟәатәи ахәыҷтәы спортшкол, насгьы Колхида захьӡу Тҟәарчалтәи акоманда. Иара убас аҳәаанырцәтәиқәа рҟынтә Краснодарааи Спартак захьӡу Аахыҵ Уаԥстәылатәи акомандеи. Афинал аҟны еиԥылеит Динамои Краснодари. Актәи азбжаҟны ҳаспортсменцәа қәыԥшцәа ибзианы рҽырыхьчон. Ишакәхалакгьы асасцәа мпылк ҭаршәны ԥсшьара ицеит. Аҩбатәи азбжа аҽеишамҭаз даҽа мпылк ҭаиршәит Краснодартәи ашьапылампыласҩы. Сынтәатәи ачемпионат аҟны аиааира агеит Краснодартәи ашьапылампылтә клуб. Уи еилкаахеит афиналтә хәмарра алагаанӡагьы. Избанзар, ахәыҷқәа хәмаруан амацәазтә системала. Уи иаанаго аӡәгьы алшәаӡом, дара-дара еицыхәмаруеит. Это их первый вообще турнир уже в этом составе. И в Абхазии тем более. Ну, конечно, нам очень понравилось и ребятам, и организация турнира очень оставляет как бы хорошее впечатление. Единственное, конечно, хотелось бы побольше соперников из других регионов. Ну, эмоции очень положительные. Мы сегодня сыграли хорошо, работала вся команда, из-за этого нам удалось победить. Аӡбаҩ хада Алексеи Иваненко иазгәеиҭеит ачемпионат ҩаӡара ҳаракыла ишеиҿкаау. Хымԥада, зықәра маҷу арԥарацәа рыбжьарагьы ус еиԥш аиндаҭларақәа мҩаԥгалатәуп, алшара бзиақәа змоу ралԥшааразы, иҳәеит иара. Ачемпионат иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан Егор Тетерев, Краснодар, иреиӷьу амбахьчаҩ Цхинвалтәи Спартак ахәмарҩ Алан Икоев, реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз Богдан Кондрамашин, Краснодар, иреиӷьу амбахьчаҩ Лука Библаиа, Колхида Тҟәарчал, иреиӷьу ахьчаҩбжа Дауҭ Аршба, Нарҭ Аҟәа, иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа далкаан Гьаргь Виноградов, Аҟәатәи аспорт школ. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла аҩбатәи аҭыԥ агеит Нарҭ. Ашьапылампыласыҩцәа қәыԥшцәа аҳамҭақәа ранаршьарц еизеит еицырдыруа аԥсуа спортсменцәа, иара убас аспорт еилакқәа рхаҭарнакцәа. Аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп ааԥынтәи ахраҿа амҩаԥгара, уи азы иадԥхьалақәоит еиҳа ирацәаны акомандақәа ҳаԥсуа спортсменцәа хәыҷқәа рԥышәа аизырҳаразы. У нас в плане ещё весенний такой же турнир, там у нас уже очень много заявок пришло, и я думаю, будет намного красочнее и веселее. Возрастная категория 2004 года в этом году. Мы подбираем команды под свои команды, то есть стараемся те команды, которые у нас уже есть. В следующем году они будут более разные команды, наверное, будут шестой, восьмой, седьмой, то есть. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Аиба, аспорт адунеи. Абас еиԥш еиҿкаан уахатәи ҳҭыжьымҭа. Шәҽырзыҟашәҵала бзиа ижәбо аспорт хкқәа. Шәыҟаз аспорт адунеи аҟны. Абзиараз, аҵх алԥха шәымазааит.